Watkins Dwi'n byw yng Nghaerfynydd, Mhontypridd. Dwi'n byw ym Mhontypridd nawr, ond dwi'n dod o Gaerffili yn wreiddiol. Dwi'n byw gyda fy mhlant a fy nghariad. Mae un mab o'r enw Tai a mae un merch o'r enw Millie. Mae fy mab yn gwersi nofio, mae e'n dwliau nofio. Mae fy merch yn gwisgo fyny. Mae hi'n hoffi fy ysgidiau. dim hi, fy ysgidiau fi. Mae nhw'n hynlledd weithiau, ond fel arfer mae nhw'n dda weithiau. Dechreuais i Cymraeg llynedd, gwersi mynediad a sylfaen, a mis Medi diwetha a dechreuais i canolradd. Yn ogystal â gwersi Cymraeg yn y dosbarth a gwrando a Radio Cymru yn y car. Mae fy mhlant yn gwylio'r Q a recordio hwb bob dydd Sul hefyd. Dysgais i Cymraeg achos mae fy mhlant yn mynd i'r ysgol Gymraeg nawr. Dwi eisiau mae fy mhlant yn dysgu Cymraeg. Mae siarad Cymraeg yn helpu nhw yn y dyfodol. The only chance I have for practicing my Welsh is when I drop the kids off to school and pick them up. In class, obviously, when I'm in my Welsh class. And I will be reading to the children in the school then as well. The headmaster has said that it'll be okay for me to go into a class and read to the children so that it can help me with my pronunciation, words and correctness. The advice I'd give to anyone who wanted to learn Welsh is ewch amdani. Dwi'n dwliau Cymraeg hyn o bryd.